Assalamu alaikum, añí Eku Abdullah. Ibá añár noiya account. Agor account ibá hári féla foijjé, permanently delete gorá foijjé, kessú muckilator zoriya. Toi aziyattú lóti account ibá estemal goijjúm diriya. Toi báiyain ókkol, Malaysiat asé dé báiyain ókkolla bóliyore añí kessú hotá hoibálla aiccí. Toi ehón onora hoi faro, añára beggúne hoi fari, Malaysiar mazé añárar babote hon hálot soledde yían. Toi hálot yíanore añárattú hámaka bodola foribó. Kiyólla, tará añáráre zagói hín hoilé añára ehón zagói no farir. Zaiyóre tákibolla añárattú zaga nái. Te étolla bóliyore añárattún dúinda bóniyore zaga yíanot táa forer. Añárar uore ze ekkán naforot soler, yíanore añárattún ador loiyóre bodoli loizana foribó. Tóile añárálla tákibolla zaga mehfúz óibo dé. Añárattú gom gorí buzá foribó. Añára Malaysiar mazé golloti gorír héen hoilé yó beggúne gorídde noó. Olfo addáne golloti gorér. Toi úde Ruáinggaye gorédde yó noó, oinno oinno koume yó gorér. Goillé yó ehón añárar bonnam uiththé dé. Añárar zetót bonnam uiththé, uillé uçók, añárattú yíanore bodoli, ador loiyóre bodoli loizana foribó. Ítara fosón nogorédde hínore añárattú nogorá foribó. Ítara fosón gorédde híndilla torika loiyóre añárattú soli zana foribó. Toi ítara hoñsora bísare fosón nogoré, ítara sáf sutáráre fosón goré, ítara fuain hodúkkune kampunge kampunge duñri duñriyóre e decíttar jinís wagaira ókkolore nuksan gorédde hín dei no fare. Héndilla dóronor boóut dilla sis ókkol asé. Tigarotá sola de hín dei no fare. Tigarotá loiyóre bisi buru aní góror mazé, góror muúntu thalaiyóre de hín dei no fare. Héndilla dóronor boóut kessú sis ókkol asé. Ar maincór loi hotá hoibar cót añára ijjotor de kodor loiyóre nohoói de héndilla kessú manúic ókkol asé. Túra gorí thiañ ói gile goi, molairé dó hotá hoité ijjot nogoré de héndilla añárar bútore asé, añí lof faiyí. Te añárattú héndilla dóronor boóut kessú sis ókkol bodola foribó. Báiyain ókkol, ehón añára stateless, stateless hoóde, mani decsára ói giyói. Of course, añárattú dec accíl, decsára ói giyói. Foriyar decór mazé zúrir. Ekkán passport sára. Tarár decór mazé accíl de bekanuni. Ín beggún añárar husúr. Tará ador goillé añára ador faiyúm, tará ador nogoillé añára ador nofaiyúm. Étolla sis yíanore añárattún ador loiyóre bodoli lowa foribó. Naforot yíanore ador loi bodoli lowa foribó. Uggwá hotá, añára así de zaga yíanor mazé añára túramura sáf sutára goijjílam, añárar neçor mazé tuillílam. Boóut e decítta ókkole ador muhábbot dahái aiccé. Buzí faillám de, añárattún hé ham íinoré bec bec gorá foribó. Étolla Malaysiar mazé ze honó zagat mor Ruáingga bái ar bóinain ókkol asó de zagat sáf sutára gorí solo. Foñçe foñçe tuáñra asó de zaga yíanor atara foré sáf gorí félo. Toi molai ókkole fosón nogoré de, e decítta ókkole fosón nogoré de, héndilla hásolot íinoré bodoli félo. Ítara maná goré de íinoré nogoijjó. Eré de Malaysiar mazé fottí zagat molai fosón nogoré de íin molai maná goríyoré hoói dahá. Buzón niya? Añára yían fúniyóre ítara maná goré de yían nogorédde óite gile añárálla faida óibo. Ítara maná gorédde yíanoré añárattún hámaka fúna foribó. Nofúnidde óite gile ítara zaite ói hoór, añára zaigiyó nofarir. Zaibólla añárattú héndilla ekkán mehfúz zaga nái. Buzí fara foribó ín beggúlun. Ezzonor zoriya 10 zon duk fadi ham yían nogorá foribó. Kessú kessú ham ezzonor zoriya beggúnor uore agat aiyér. Ehóno zedún naforot soler, ín beggúlun Ruáingga beggúlune golloti goijjé dé tolla noó. Bútore bútore hozzone hozzone golloti gorónor zoriya fura koumor uore endilla erzam ibá aigiyói diya. Étolla fottí zonottú báfa foribó de ki, thiañ bec hamai nofaillé nofaijjúm, Toóu fura Ruáingar koumor uore bodnam no uçé de héndilla, hosúr no aiyé de héndilla, héndilla goríyore soli fara foribó. Héndilla goríyore solibálla kéyal gora foribó. Toi hotá lamba ói zargói mor báiyain ókkol. Muúmikká endilla dóronor hotá aró solibó. Bidiyó ibáre céar gorí diba. Malaysiat asé de añár Ruáinga bái ar bóinain ókkole fafán. Añár ibá noiya ekkón de tolla buliyóre beggúne ekkána follow gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.